Hnub no ces wb yog tuaj mus saib tus me nyuam na yom, thiab tuaj nqa tus nyuam hlob daim ntawv tsheb ces peb tab tom tuaj txog ntawm no, peb txoj kev ces nplua nplua thiab loj loj av heev li ces peb tuaj txog ntawm no ces lawv tseem tuaj yaug lawv cov tsheb na. Tus pem no pawv feem. Ob tug tom no yog tus txiv hluas tus niam hluas ob tug, ob tug tuaj mus nqa ob tug tus muam tus daim ntawv tsheb thiab tuaj saib tus ntxhais thiab na, ho wb tuaj saib tus me nyuam. Ob tug tom no yog ob tug kwv na, nkawd tuaj nqa tawb tsheb thiab tuaj saib tus kwv thiab na yom, ho wb ob tug me nyuam ces nco nco wb kawg nkaus na. Hu xov tooj los ces quaj quaj kawg nkaus li, tus tub ces nws kuj tsis quaj, tus ntxhais ces nws kuj quaj heev li ces hu xov tooj los ces twb hais tsis taus li ces muab maiv tua xwb na yom, ces ua rau wb ntxhov siab kawg nkaus thiab. Muaj muaj mob ces lawv muab kaw tau ib kiag no tsis tau kawm ntawv ho tsis tau los tsev, lawv tsis pub los tsev ces ua rau quaj quaj kawg nkaus li ces hnub no peb ntim me ntsis mov thiab peb tuaj mus saib lawv na yom. Lawv nyob me ntsis deb rau tod thiab ces tsis muaj tsiaj thiab lawv lub tshab plab ces lawv nco peb kawg nkaus ces kuv quaj kawg nkaus na. Ces hnub no peb yuav mus saib peb cov me nyuam, tus txiv hluas nkawd ib tug ntxhais kawm ntawv rau tod thiab, ho wb ob tug kawm rau tod ces nco wb kawg nkaus ces wb yuav mus saib nkawd na. Thov caw cov phooj ywg sawv daws caum saib mus saib li cas na. No na, tsam no peb los txog ntawm tsev kawm ntawv no, cov me nyuam tab tom los zom zaws. Tus me ntxhais los txog nrad vam thiab zoo siab tshaj plaws li na. Los txog ntawd na. Zoo siab heev los? Txiv mus pem kiag os, Toom tsis tau los los? Tsis tau los? Dab tus tod sib hlub los na. Koj txiv mus yuav me ntsis khoom na. Doos, lawv qab los? Ntim ib qho mov tuaj neb noj no los neb mus noj nrad pem na? Los, hais Doos tsis kam no, Doos kam noj neb noj no mog. Li ntag, ces pliag tso hab. Tuaj ntev, tab tom los zom zaws cov me nyuam no mas coob tiag tiag na. Ntawm lub lawb ntawd mas yog 200 tug. Txhawm daws txhawm daws nrad los xwb na. Kav Toom ib zaug los los lawv qab na. Qab qab qeeb mus ib zaug lawv qab kiag xwb. Tuaj nqa npog tsheb. Txiv Xyam ua. Tsis nrog Npiab lawv txhij mog. Coob no na, txhawm daws txhawm daws xwb na. No yog tus me ntxhais na, nco kawg nkaus ces pom yus ces zoo siab heev li na. Coob tiag tiag lauj, los txhawm daws txhawm daws xwb lom zem tshaj plaws li lauj. Los, txiv rov qab pem kiag yuav ib qho rau tsheb rau tom toj nkaus na. Neb tau, ib ntim ib qho mov tuaj neb noj mov no neb noj pem na. Los, noj pem tsuas li mas ob tsi noj pem tag mam los noj. Noj pem tag mam los noj mas. Coob tiag, txhawm daws txhawm daws coob tiag cov nyuam na. Los tsis paub tag kiag, lom zem tshaj plaws, lawv cov no 200 tug lom zem tshaj plaws. Nyob zoo Fwj. Cas neb tsis hais kom ntim qho mov no los? Neb twb tsis hais neb tsis kom ntim qho mov rau. Hli, cas thiab na, lawv tus nkees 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 na. Tsis los koj. Ho tsis paub tag kiag cov me nyuam na. Coob tiag tiag, los tsis paub tag kiag. Mos koj tsis noj mov peb pliag noj los xwb los? Koj mus noj na. Nrov niag no. Tsis noj ces maum neb no ib pliag neb noj no xwb los. Neb txaj txaj muag los? Tsis txaj li os. Koj tus me nyuam. No na, ntim yuav me su tuaj ces peb tug me nyuam los noj mov ntawm no. Los txog pem qhov chaw ua si no, cov sab plaws. Tej no muaj neeg tuaj ua si thiab tuaj noj tshaj. Peb tsis mus puag tim yav tsab tias. Rov qab los txog ntawm no rov qab mus ntsiab coob puag tim nroog. Pom huab sab yog. Wb los txog ntawm no ces wb los mus tsev lawm. Tig rov qab mus ntsia ntsoov puag tim nroog Lais Tsaus. Tab sis tsam huab twb tsis pom li yom. Ib kis 25 qab koob. Li koj twb hais tsis tau li. Xav noj kawg tab nqos tsis yeej na. Diam los, ua txoj li koj tsam. Rau tes ntsaus. Qhov twg tsis muaj peev xwm tes. Ib zaug no ces wb yuav mus tsev, wb mus thaum twg mam tuaj lauj koj lauj. Teb tau. Wb yuav mus ho ntev mam tuaj. Li no xwb los.